Forstjóri Landspítalans segir að alltaf ómanneskjulegt álag á bráðamóttöku auki líkur á frávikum í meðferð sjúklinga. Gæðadeild spítalans rannsakar nú mál manns sem lést eftir að hafa verið sendur heim af bráðamóttökunni. Óveður gengur yfir vesturhluta landsins og hafa samgöngur farið úr skorðum. Nær öllu flugi hefur verið aflýst og vegir eru víða lokaðir. Skiptastjórar þrotabús WOW air hafa gert héraðssaksóknara viðvart möguleg brot í rekstri félagsins. Skúli Mogensen segir eðlilegt að málið sé skoðað en stjórnendur hafi unnið af heilindum við að reyna að bjarga félaginu. Yfir 2000 heimili hafa eyðilagst í gróðureldunum í Ástralíu og óttast er afdrif dýrategunda í útrýmingarhættu. Svæðið sem þegar hefur brunnið er á við 80% af flatarmáli Íslands. IKEA hefur fallist á að greiða foreldrum barns í Bandaríkjunum sem lést eftir að hafa orðið undir kommóðu rúma 5 milljarða króna í skaðabætur. Kommóðan hefur verið hönnuð upp á nýtt. Samskonar kommóður eru seldar hér á landi. Gott kvöld. Forstjóri Landspítalans segir álagið á bráðamóttöku spítalans alltaf ómennskt þegar það er mest og óviðunandi fyrir starfsfólk og sjúklinga. Álagið auki hættu á frávikum í meðferð sjúklinga. Gæðadeild Landspítalans rannsakar nú mál manns sem lést eftir að hafa verið sendur heim af bráðamóttöku að þér virðist ranglega greindur vegna álags á deildinni. Forstjóri spítalans vill ekki tjá sig málið á meðan rannsókn stendur yfir. Verið að skoða hvers vegna atvikið var ekki skráð og hvers vegna það var ekki tilkynnt til landlæknis fyrir í dag, einum og hálfu mánuði eftir að maðurinn lést. Og athuga hvað hver ferillinn var og hvað gerðist þarna og síðan út frá því dregin lærdómur sem draga þarf ef að slíkt er að ræða. En voru einhver mistök gerð? Það bara treysti ég mér ekki til að fullera neittum fyrir en að það málið hefur verið skoðað nánar. Páll segir kerfisvanda Landspítalans birtast á bráðamóttökunni. Nauðsynlegt sé að fjölga hjúkrunarrýmum og starfsfólki. Þá þurfi að auka fjármagn í takt við aukið álag á bráðamóttöku vegna fjölgunar ferðamanna. 30 fleiri liggja nú þar inni en pláss er fyrir. Auðvitað getur slíkt gerst í mjög stuttan tíma því að það er eðli bráða vandamál að þau sveiflast til og frá. En það er gengur ekki þegar til lengri tíma litið. Starfsfólk sem er á bráðamóttökunni, það auðvitað leggur sér allt fram og eiginlega bara langt fram yfir það sem að það er alltaf því ómennskt álagið á því á stundum til þess að veita sem allra besta þjónustu. En þegar álagið er sem mest, að þá er vissulega aukin hætta á frávikum. Páll segir spítalann þó vel í stakk búinn til að takast á við stórt slys ef það verður. Þá er í neyð mjög fljótt hægt að rýma til, bæði á bráðamóttökunni og sem mikilvægar er á gjörgæslum og síðan að dreifa sjúklingum á aðrar heilbrigðisstofnanir einnig. Þannig að það er ekki mesta vandamálið. Það sem er áhyggjuefnið er það þegar að álagið er mjög mikið sólarhringum saman og jafnvel lengur en það. Einar, þið ætlaði að fjalla nánar þetta mál í Kastljósinu? Já, Alma Möller landlæknir kemur til okkar og landlæknis embætti gaf út skýrslu fyrir nákvæmlega ári síðan stöðu bráðamóttökunar, svört skýrsla þar sem var ítarleg úttekt á rekstrinum þar. Og síðan eftirfylgni skýrslu núna í haust sem að koma út og mér langar að spyrja hana hvort að Landspítalinn hafi brugðist við ábendingum embættisins og hvort hann hafi burði til þess og hvað hann geti gert betur. En svo langar mér líka að heyra aðeins skoðun hennar á þessu andláti í nóvember að það að spítalinn hafi ekki tilkynnt það. Takk fyrir það, Einar. Og við ætlum að snúa okkur að veðurmálum því að samgöngur hafa farið úr skorðum í óveðrinu sem að nú gengur yfir vesturhluta landsins. Nær öllu millilanda á innanlandsflugi var aflýst og búið er að loka vegum. Margir lentu í vandræðum á fjallvegum. Það var tómlegt að litast í flugstöð Leifs Erikssonar síðdegis enda hafði öllu millilandaflugi að undanskildum ferðum Norwegian og Wizz Air verið aflýst. 184 farþegar í flugi Norwegian frá Tenerife þurfti að bíða borð í 2 klukkustundir á vellinum. Þar sem ekki var hægt að nota landgöngubrýr. Þeir komust þó frá borði seinnipartinn. Flug Wizz Air til Gdansk í kvöld er enn á áætlun, en öllum öðrum flugferðum fram til klukkan 11 í fyrramálið hefur verið aflýst. Icelandair aflýsti 40 ferðum, sem hafði áhrif á yfir 8000 farþega.
Margir kusu að þykja bó félagsins um að flýta heimferð, en 700 eru strandaglópar. Búist var við að veðrið yrði einna verst á Suðurnesjum síðdegis, en dagurinn þar var rólegri en búist var við. Það er nú 6 verkefni sem við erum að afgreiða í dag og það er nú lítið á okkar mælikvarða, þegar hún er yfirleitt verið hér 30 og jafnvel yfir 180 að vesti hefur verið. Stjórnstöð almannavarna er í viðbragðsstöðu, en samhæfingarmiðstöð í Skógarhlíð hefur ekki verið virkjuð. Almannavarnir hafa verið í samskiptu við Landsnet og Rarek undanfari sólarhring, þar sem hætta er á að innviði skemmist í óveðrinu. Landsnet hefur búið sig undir rafmagnstruflanir næstu daga, því Selta og Ísing getur sest á línur og tengivirki. 2 tengivirki eru vöktuð á Reykjanesi og Vesturlandi og þá hefur Landsnet fært til mannskap á Norðurlandi og er fólki viðbragðsstöðu í Varmahlíð og Hrútatungu. Lítið sem ekkert ferðaveður er á vestanverðu landinu og er búið að loka vegum Helliseiði, Þrengsli, Klettsháls, Mosfellsheiði, Lyngdalsheiði, Þverafjall, Holtavörðuheiði, Bröttubrekku og Öxnadalsheiði. Þá voru ferðir Herjólfs milli Vestmannaeyja og Þorlákshafnar felldar niður og á að athuga með næstu ferð í hádeginu á morgun. Já, það hefur verið vonsku veður víða á landinu í dag og ekki síst hér á suðvesturhorninu. Það fór að bæta allverulega í vind hér á höfuðborgarsvæðinu, minnstu kosti, síðdegis og foreldrar voru hvattir til að sækja börn sín í skóla 3. Klukkan 18 var veginum Hellisheiði og Þrengsli lokað, en ástæðan er ekki síst svo að það eru fjöldi bíla í vandræðum og það eru líka ökumenn í vandræðum á Holtavörðuheiði og víðar. Vegagerðin er að loka fleiri og fleiri vegum, þannig að fólki er bent að fylgjast vel með hvað er lokað og er raunin ekkert ferðaveður framundan vegna að þetta þetta óveður á að standa eitthvað þangað til í fyrramálu og framundir mótna morgun. En við kerðum Reykjanesbrautina á milli 5:30 í dag og þá var svona aðeins fara að lægja þar, hafði verið bálkvast á Suðurnesjunum þar sem að var degi. Það var mikil blinda í kófum þar samt sem áður. Við heyrðum í ferðamönnum sem voru strandaglópar á Keflavíkurflugvelli og skulum heyra aðeins hvað þeir höfðu að segja. We got a message from Icelandair this morning saying that we were stranded, or saying that the flight was canceled, and then it's just kind of been like a fire drill going back and forth to and from the car rental company. Sounds like the roads are closed too, so they gave us a hotel an hour away. We're not sure if we're going to be able to get to that hotel. I'm actually walking back right now to kind of see if I can get a straight answer out of somebody, but we're hoping we can get home soon. I'm a bit concerned. Only flights from Spain arriving and departing. So it's a bit strange. We just find out now because we didn't get any message from the company. So we just arrived here and we saw the screens and everything is canceled. So we'll see what's going to happen with us. Well, we are a bit anxious because we have work commitments, but our taxi driver, she was a psychotherapist, so she has been calming us down a little bit. So we just have our fingers crossed, as we say, and we have faith in the our guests, our hosts, that they will help us get hotel and so on. Elínbjörg, hver er staðan? Já, hún er þessi. Það er búið að hvessa talsvert á austan og eða vestanverðu landinu í dag og nú hvessir á norðanverðu landinu líka. Og ef við skoðum veðurkortið þá sjáum við svona þessa rauðu liti sem að þýða 20 metra á sekundu eða meira jafnvel. Það verður bálkvast austan til á landinu þó það verður kendilega snjókoma þar í nótt og fyrramálið. Og svo erum við bara í þessum útsýningi hér vestan til alveg fram á 5. Þetta er svona miskvast eftir tímum dags. Dregur aðeins úr síðdegis á morgun hérna suðvestan til en bætir svo aftur í annað kvöld. Í gæði sagði þið, er þið búið kannski eftir fimmtæginn? Já, sko, suðvestanáttin klárast svona aðfarnátt föstudags en þá tekur næsta lagðu við með hlýindum og mikilli rigningu á sunnanverðu landinu og líklu austfjörðum en síðan snjókomi fyrir norðan. Já. Nánar á eftir íþróttum og við ætlum til útlanda. Að minnstakosti 56 létu lífið og yfir 200 slösuðust í miklum troðningi við útför íranska herforingjans Qasim Soleimanis. Lík hans var flutt til heimabæjarins Kerman í morgun. Mikill fjöldi hugðist fylgja Soleimani til grafar og tróðust margir undir skömmáðurinn að útförin átt að hefjast en henni var frestað. Hótanir hafa gengið á víxl milli íranskra og bandarískra stjórnvalda frá því að Soleimani var ráðinn af dögum. Íranska þingið samþykkti í morgun frumvarpum að allar hersveiti bandaríkjamanna verði skilgreindar sem hryðjuverkasveitir.
Skúli Mogensen, fyrrverandi forstjóri WOW air, segir fráleitt að halda að stjórnendur félagsins hafi ekki unnið af heilindum við að reyna að bjarga því frá gjaldþroti. Skiptastjórar þrotabúsins telja mögulegt að brot hafi verið framin og hafa gert héraðssaksóknara viðvart. Skiptastjórarnir tveir hafa ekkert viljað tjá sig máli en segja að þeim beri lögum samkvæmt að tilkynna mál þar sem grunur eru að brot hafi verið framin. Samkvæmt heimildum fréttastofu snýst málið meðal annars skuldabréfa útboð WOW sem fór fram haustið 2018. 20 milljónir evra voru nýttar til að greiða skuldir við aðila sem tóku sjálfir þátt í útboðinu, þar á meðal Arion banka. Flugfélagið sjálft tók þátt í útboðinu og einnig Skúli Mogensen sem keypti 10% af heildarútgáfunni. Í skýrslu endurskoðunarfyrirtækisins Deloitte kemur fram að kaup Skúla virðist að fullu hafa verið fjármögnuð með láni frá Arion. Ekki liggur fyrir hvort öðrum þáttakendum í útboðinu hafa verið kunnugt þetta. Samkvæmt heimildum fréttastofu snýst málið einnig tugmilljóna leigugreiðslur vegna fasteignar í Lundúnum sem var í eigu Títans móðurfélags WOW. Deloitte segir að ekki liggi fyrir hvort starfsmenn WOW hafi haft afnot af íbúðinni. Sterkar vísbendingar séu hins vegar að hún hafi fyrst og fremst verið notuð af Skúla. Skúli segir í samtali fréttastofu eðlilegt að menn skoði allar hliðar í svona stóru máli. Að sama skapi sé hins vegar fráleitt að halda að stjórnendur og starfsfólk félagsins hafi ekki unnið að heilendum við að byggja upp félagið og síðan bjarga því frá gjaldþroti. Að öðru leiti vildi hann ekki tjá sig málið. Karlmaður sem var handtekinn fyrir að stinga annan mann með hnífi í Garðabæ helgina var úrskurðaður í gæsluvarðhaldi fyrradag. Vopnuð sérsveit handtók manninn í heimahúsi í bænum og flutti hann í fangaklefa. Maðurinn sem er á miðjum aldri var úrskurðaður í gæsluvarðhaldi til 17. janúar á grundvelli rannsóknarhagsmuna. Maðurinn sem var fyrir árásinni komst út úr íbúðinu og var fluttur á slysadeild til aðhlynningar. Hann særðist ekki lífshættulega. Talið að milljónir dýra hafi drepist í gróðureldunum í Ástralíu og óttast afdrif þó nokkura dýrategunda sem eru í útrýmingarhættu. Meir en 2000 heimili hafa orðið eldinum að bráð. Loftmengun í Canberra hefur verið svo mesta í heiminum undanfarna daga. Þar seljast rykgrímur eins og heitar lumur. For the next few days, this is potentially what we're going to be experiencing every summer if we have fires like this every year. Höfuðborgin Canberra er hér. Allt í kring hafa skógareldar logað undanfarna daga, vikur og mánuði. Á þessu korti má sjá eldana sem loga núna. Þeir rauðlitu hafa logað í innan við hálfan sólarhring, aðrir lengur. Verst hefur ástandi verið í fylkjunum Nýju Suður Wales og í Victoria. En eins og sjá má á þessu korti loga gróðureldarnir víðar í Queensland og í suður og vestur Ástralíu til að mynda. Þá ótalið það svæði sem þegar brunnið. Það telur nú 84.000 ferkilometra sem hér eru settir á eitt svæði í Ástralíu. Ástralía býsna stór að flatamáli. Til samanburðar má því nefna að svæðið sem brunnið hefur þar síðan í haust álíka stórt og 80% af Íslandi. Staðfest að minnst 26 hafa látist vegna eldana. Milljónir dýra hafa drepist og óttast afdrif margra dýrategunda sem eru í útrýmingarhættu. Fleiri en 2000 heimili hafa orðið eldunum að bráð. It's before we even begin to count the cost to business. To those people who may not have lost their homes, but they don't have a place to turn up for work today. They're not sure how the next paycheck is going to arrive. The cost of this is unprecedented. Veðurhorfur næstu daga eru reyndar bærilegar, eins konar stundum milli stríða þó eldarnir logi enn víða. Hitinn hefur lækkað aðeins síðustu daga, en á föstudag útlit fyrir að hiti hækki aftur með tilheyrandi eldhættu. Sænski húsgagnaframleiðandinn IKEA samþykkti í dag að greiða foreldrum bandarísks drengs sem lést 2017 þegar kommóða féll á hann 5,5 milljarða króna í skaðabætur. Framkvæmdastjóri IKEA á Íslandi segir mikilvægt að festa slík húsgögn kirfilega við veggi. Lögmenn foreldra drengsins, hins 2 ára Jósefs Dudek, telja að þetta séu hæstu bætur sem samið hefur verið vegna andláts barns í sögu Bandaríkjana. Talið að 9 börn hafi látist í Bandaríkjunum eftir að hafa orðið undir malmkommóðu undanfarin ár. Kommóðan svo mest selda í heimi, en í kjölfar slysana voru milljónir slíkra kommóða innkallaðar víðsvegar heiminn vegna slysahættu.
Framkvæmdastjóri IKEA á Íslandi segir að ekki hafi orðið nein sambærileg slys hér á landi eða annars staðar í Evrópu. Kommóðan var þó hönnuð upp á nýtt. Botninn var lengdu fram, semst botnstykkið, og síðan voru skúfurnar styttar. Þannig að þær opnast ekki eins langt út eins og við gerðum í eldri típunni. Og þetta er að koma í veg fyrir að hún detti jafn auðveldlega? Já, hún er öruggari. Í flestum tilfellum verða slysin þannig að barn togar í kommóðuskúfu með þeim afleiðingum að hún fellur yfir það. Þá er fyrir öllu að húsgagnið sé kirfilega fest við vegginn. Stefán segir að ákveðin hætta sé af öllum lausum húsgögnum og heimilum. Eins og kommur, hillusamstæðir og annað. Það er öruggara að festa er við veggi og við erum með hérna bækling sem við gáum út fyrir cirka 2-3 árum. Það sem við sýnum fólki hvernig það á að festa húsgögn, sama hvað það er. Veggfestingar fylgja með öllum húsgögnum sem ætlast er til að séu fest við vegg. Og síðan eru líka með þessar festingar í skila og skipti á okkur með upplýsingabrönnu. Það sem við gefum þetta og þú þátt ekki endilega að vera með IKEA húsgögn, þú getur að það getur sama, hvaða húsgögn sem er. Ef þú vantar festingar endilega, komdu og gríftu með þér, eitt stykki eða 2 eða 3. Þannig að ég, fullkomlega mæli með því að festa allt. Og við líka búum við þannig landi, jarðskjálftar og annað. Tryggvi Axelsson, forstjóri Neytendastofu, var ekki talin ástæða að innkalla þessar sérstöku tilteknu kommóðu á sínum tíma? Það er náttúrulega algjörlega ábyrgð framleiðanda vörunar að taka ákvarðanir um innkallanir. Það var tekin ákvarðan um innkallin í Bandaríkjunum og víðar, en ekki í Evrópu. Og við fylgjum þetta eftir málum þegar innkallinir koma hér í Evrópu. Vitum við dæmi alvarleg slys sem hafa orðið með þessum hætti og hversu algengt er það? Já, það hafa verið dæmi alvarleg slys á Íslandi. Hluta vandanum er að okkur vanta betri kannski slysaskráningu hér á landi til að fá betra yfirlit það. En við vitum bara til þess í Bandaríkjunum einum og síðislefnum 20 árum erum 550 dauðaslys barna rakin til þess að húsgögn eða þungi hlutir falla yfir það. Þannig að fólk þarf að hafa þetta í huga og hvað er það helst sem það getur gert til þess að fyrirbyggja og svona slys getur gert? Það er mjög mikilvægt eins og hefur verið bent á að festa hlutina mjög vel og tryggja það til þess að þungi hluti sé ekki í ofarlega í skúfum og fleira og taka mið af því að börn eru virk og glöðileg og fikta og það verður að gæta því að þau eru uppfinningasöm og þau munu nýta þetta sem stiga ef út í það er farið og það er ekki bara húsgögnin, það getur líka verið þung viðtæki eins og sjónvörp og fleira og þyngdakrafturinn þegar þetta fellur ofan að barn getur verið mjög, mjög mikil. Að margt sem varast er á heimilinu. Tryggvi, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Við ætlum að fara til Noregs. Þar var nefnilega stórbruni í Stafangri í dag eftir að eldur var laus í bílastæðahúsi við flugvöll borgarinnar. Hluti hússins hrundi og talið er 300 bílar hafi eyðilagst. Samkvæmt norskum miðlum kviknaði eldurinn út frá rafmagnsbíl í bílastæðahúsinu og breyttist hratt út. Slökkviliðið gekk illa ná tökum á eldinum vegna hvassviðris og reyk kafarar voru kallaðir út úr húsinu vegna þess að það var talin hætta á að það hrindi. Bílastæðahúsið er á 5 hæðum. Þykkan reyk lagði yfir Sólaflugvöll og Scandic hótelið við völlin. Flugumferð var því stöðvuð og hótelið rýmt. Rarik stendur í miklum framkvæmdum á höfn í Hornafirði við að hitaveituvæða bæinn. Leggja þarf stofnæð 20 km leið. Hitavatnið kemur úr borholum í Hoffelli en orkan úr þeim dugar til að hita hús á höfn og í Nesjum. Hafin er smíði á stjórnhúsi, dælustöðvum og hitavatnstanki. Hann verður 10 metra hár og tekur 350 tonn af vatni. Inn í tankinn liggja rör úr 4 borholum, 3 verða virkjaða nú og svo 4. Er til vara. Við erum með vatn frá 76 upp í 82 gráður, mjög reynt, nánast neysluhæft og svo þurfum við að koma þessu saman í miðlunatank og dæluhús og 20 km lögn út á höfn. Vatnið kólnar 3-4 gráður á leiðinni en á að vera 76-7 gráðu heitt á leiðarenda inn á höfn. Það er leitt í einangröðum rörum frá röraverksmiðunni SETI.
Til að koma heitavatninu frá Hoffelli til Hafnar í Hornafirði 20 km leið þarf að leggja 1200 hitaveiturör eins og þið sjáu hérna fyrir aftan mig. Hvert rör 16 metra langt og til að tengja kerfið saman þarf að sjóða 2000 suður. Þá eru beygjur og tengingar á leiðinni með taldar. Suðumenn frá vélsmiðinni Fossi slá hvergi af og eru komnir þriðjung leiðarinnar. Hvert rör næstum 550 kíló og það þarf tilfæringar við að stilla þau af og klemma saman fyrir suðu. Stundum þarf að tilla rörunum með nokkrum punktum, en til að fullsjóða vilja menn hafa frið fyrir veðri og vindum. Til þess notaður sérstakur færanlegur rafsuðu kofi. Vanda þarf til suðunar svo hún endist og leki ekki eftir að lögnin komin í jörð. Sérstakt suðupróf þarf í verkið og verða stikkpröfur af suðunum skoðaðar með röntgenmyndavél. Við erum að ná svona kannski, getum við upp í 10-12 suðum á dag og svo fer það niður líka kannski, alveg niður í bara nokkra, það fer bara eftir aðstæðum, veðri og maður verður bara að leggja sér allt fram við það og gera sitt besta og suðan verður bara gallalaus. Stemt er að því að tengja fyrstu notendur á höfn við veituna í ágúst. Að jólahátíðin í lokinni býður margra að losa sig við jólatré. Þjóðverjir hafa leyst þennan vanda sem álögur með því að keppa í jólatrjáakasti og það gerðu þeir helgina. Greinin nýtur einnig talsverðar vinsælda í Skandinavíu. Heimsmeistarakeppnin í jólatrjáakasti var haldin í tengslum við hátíðina Knut Fest í Weidenthal í Þýskalandi. Þar keppt í ýmsum kastgreinum til að mynda yfir rá. Í þeirri grein var sett nýtt heimsmet 5 metrar og 75 cm. Það því að gera fyrir þá sem að eiga eftir að fara með tré í endurvinnslu að æfa sig fyrir keppnina að ári. Haukur Harðarson sér aðrar íþróttafréttir í kvöld. Guðmundur Guðmundsson kynnti í dag þá 17 leikmenn sem fara fyrir Íslands hönd á EM karla í handbolta sem hefst á fimmtudaginn. Guðmundur sem áður þjálfaði Danmörku sem Ísland mætir í fyrsta leik segir Dani óttast að hann viti of mikið liðið. Dani eru búin að hafa miklar áhyggjur af þessu. Og Klefinn var settur á laggirnar í dag. Klefinn félagsskapur sem ætlað að auðvelda íslensku afreksfólki að koma sér á framfæri og komast á Ólympíuleika. Helstu atriði fréttanna. Forstjóri Landspítalans segir að alltaf ómanneskjulegt álag á bráðamóttöku auki líkur á frávikum í meðferð sjúklinga. Gæðadeild spítalans að rannsaka nú mál mann sem lést eftir að hafa verið sendur heim af bráðamóttökunni. Óveður gengur yfir vesturhluta landsins og hafa samgöngur farið úr skorðum. Nær öllu flugi hefur verið aflýst og vegir eru víða lokaðir. Skiptastjórar þrotabús WOW air hafa gert héraðssaksóknara viðvart möguleg brot í rekstri félagsins. Skúli Mogensen segir eðlilegt að máli sér skoðað en stjórnendur hafi unnið af heilindum við að reyna að bjarga félaginu. Yfir 2000 heimili hafa eyðilagst í gróðureldunum í Ástralíu og óttast um afdrif dýrategunda í útrýmingarhættu. Svæðið sem þegar hefur brunnið á við 80% af flatamáli Íslands. IKEA hefur fallist á að greiða foreldrum barns í Bandaríkjunum sem lést eftir að hafa orðið undir kommóðu rúma 5 milljarða króna í skaðabætur. Kommóðan hefur verið hönnuð upp á nýtt, samskonar kommóður eru seldar hér á landi. Þessum fréttatíma að ljúka og þeir næstu í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rú.is. Þar má líka heyra Gettu betur spurningakeppni framhaldsskólana sem hófst í gær og hefst aftur núna klukkan 19:30. Verðið sæl.